уммата уггар хьалха хӀаллакьхуьлучу хенахьа, хӀаллакьхуьлуш берш церан зударий бу, церан зударшца божарий а. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, Бану Исраил хӀаллакьхилла долу бахьанашах цхьа бахьана зударий ду аьлла цо. И зударий цара шайн дола ца дар. Таханлерчу дийнахьа вай зударий муха бу, мичахь бу хьовса. Вай зударий буьйса дӀаяьллачул тӀаьхьа а, пхьоьханашкахь а, массанхьа а, чайнаш муьйлучу меттехь а хевшина Ӏаш бу, нехан къомехь болчу нахаца а къамелаш деш. Кхечу махкара хьабаьхкина болчу божаршца а къамелаш деш. Цо хӀун гойту аьлча, вай кхин нах а ойхьаза бохуш хилар. Ойхьаза боху вай уьш а вай зударшца а. ТӀаккха хеташ царна вай нах хетар дац, къонахой хетар дац. Цундела эцу шайн зударий дола дан дезаш ду, шен ненан, шен йишин, шен йоӀан, шен хӀусамненан, шен дейишин, шен ненайишин. Магийта мегар дац цхьаллиг цхьана агӀор буьйса тӀеяле я тӀейиъча муххале а зудабераша дуьйладалийта, лелийта. ТӀелетта хӀумаш цаьрга лелайта, нехан божаршца хабарш дуьйцуьйтуш, и уггар хьалха аша лардеш дерг шайн сий ду. Кхин къам а аша тӀаккха ойхьаза доккху. Кхин къам аша ойхьаза доккху, вай нах ца хеташ тӀе дӀа а долий. Цундела и хӀума магийта мегар дац цхьаллиг цхьана агӀор, кепара а. Цул совнаха а, таханлерчу дийнахьа вай зударий бу, вай йоӀарий бу, маре багӀазнаш, баханаш а, хилларш а, кхечу къомо хьайиллина йолу туьканашкахь балхахь. Зударий бен дӀа а ца оьцу цара цигахь. Иза вайна хууш ду. Ткъа цигахь болх беш болу божарий уьш а бу кхечу къомах. Цу кепара и кхечу къомах болу божарий вай зударшца ойхьаза буьйлу. И вай зударшца уьш ойхьаза буьйлуш хилча, тӀаккха царна вай лахара хета кхидӀа. ТӀаккха царна юкъе цхьа а шеко йоцуша, Далла ца дезарг юкъадолу, тахана ца далахь кхана, кхана ца далахь лам. Доцца аьлча, вай таханлерчу дийнахь мукъаненна кхидӀа вай зударий дола дан дезаш ду. И балха мича йоьду хьажа веза. Нехан божарий лелаш болчохь и балха яхийта мегар дац, и хьайн сий дохкар ду ахь, цо чудохьуш долу сом бахьана долуш. Нехан божарш хьалха и хьийзийта мегар дац. Иза мегар долуш хӀума дац, и тахана дацахь кхана, кхана дацахь лама, сий охьадер долуш долу хӀума ду иза. Цундела и зударий сий лардар, иза божарша шайн сий лардар ду, церан лар ца дара, шайн сий лар ца дара ду иза. Цундела ду зуда иза дӀакъовлаелла езаш хилар. ДӀакъовлаелла езаш хилар шен шадолу юьхь-сипат а. Амма таханлерчу цхьаболчу Ӏеламнаха АллахӀан тӀе цӀе кхуллуша яхьаш дӀа ца къовлийта. Мегар ду яхьаш дӀа ца къовлийтахь а, кхидӀа царна тӀехь долу духар муха ду хьажа. Зуда дӀакъовлара, цуьнан бехкамашах цхьа бехкам бу, и духар цо тӀедоьхна долу тӀелетта ца хилар. Амма таханлерчу дийнахь хьиджаб олий, тӀе а юхий, ша болу пха, ша долу дегӀ, дегӀан ша долу сиз тӀе а даьккхина, тӀелетта хӀумаш тӀеюху. Иза цхьаллиг цхьа хьиджаб яц, хьиджабица цу хӀуманна цхьаллиг цхьа хӀума юкъахь дац. Эцу кепара тӀеюхуш йолу бедар хила езаш ю иштта тӀе бӀаьрг хуттуш йоцуш. Иштта и зуда хила езаш ю Ӏатар тоьхна а йоцуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара шен хьадисехь, муьлха зуда елахь а, Ӏатар тоьхна, хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума а хьаькхна, араяьллехь а, цунна тӀехь хьаьжнехь цхьа борша стаг, и шиъ а вовшийн леллачу санна къа ду цаьршинна. И шиъ а вовшийн леллачу санна къа ду цаьршинна. Оццул чӀогӀа ирча хӀума ду, цу кепара и зуда шен дегӀ къовла ма-деззара цо дӀа ца къовлар.